Меломен тобы ұзатылар қыздарға арнап, ән жазған болатын. Тойларда шырқалып, ел ықыласына бөленіп те үлгерді. Еркем, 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 осы әніммен жан сырымды шерте. Жатыр қама олда сенің өлкең, қадырлы бол барған жеріңе. Енді осы әнге бейнебаян түсірмекші. Клип режиссері, сахналық әріптестері Ұшқын Жамалбек. Алашұлы тобының мүшесі осыған дейін де бірнеше бейнеклип түсірген болатын. Айтпақшы, Ұшқын режиссерлікпен қоса продюсерлікті де қолға алды. Эстрадаға Ачоу есімен қадам басқан, ол жасқа жетекшілік етпек. Бір-бірін қолдап жүрген жігіттердің әр бастамаларына сәттілік тілейді.